Sydämlikud tervitused, armastavad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liisa Reinmetu. Ja täna me räägime vabastamisest ja vabanemisest. Ja eelkõige me räägime oma allasurutud emotsioonide vabastamisest. Ehk siis tänane soovitus sulle. Ükskõik, mida sa hetkel tunned mingit negatiivset emotsiooni, siis lase need vabaks. Lase vabaks oma hirmud. Vabasta kõik negatiivsed, piiravad ja ennast kahjustavad uskumused, mis on maetud sinu alateadvusesse. Ja kui sa päris täpselt ei tea, mis on sinu alateadvusesse peidetud, siis ma soovitan sul teha läbi selline kursus nagu teadliku loomise protsess, mille leiad www.kaialiisa.com/internetikursused, sealt alt, teadliku loomise protsess. See aitab sul üles leida oma alateaduse uskumused ja ka need ümber programmeerida. Sest need uskumused võivad puudutada su elu, sinu armastust ja sind ennast. Ja see mõjutab kogu sinu elu ja kõike, millega sa maailmas kokku puutud, sest uskumused loovad reaalsuse. Ja seepärast on hästi oluline lasta oma uskumustest lahti ja sügavalt sisimast, kus su hirmud, vihameel ja negatiivsed uskumused on ladustatud, on vaja neil kõigel lasta minna. Ja protsess on siis ise selline, et lase sellel tundel või uskumusel pinnale tõusta. Lepi sellega, et sul on see sees ja alistu sellele. On täiesti okei tunda ebamugavust või rahutust, mida see tekitab. Aga seejärel lase sellel minna. Ja ma teen seda protsessi ka oma teraapiates muide. Ehk siis, kui need vanad uskumused on eemaldatud, vabastatud, siis las uued uskumused asendavad vanu. Ja seda ma õpetan ka tegemas just sellest teadliku loomise protsessi kursusel, et uued uskumused asendavad vanu. Ja las rahu, armastus ja rõõm asendavad hirmu. Anna endale ja oma kehale luba. Lasta lahti oma hirmust, vihameelest, negatiivsetest uskumustest, millest pole enam ammu mingit kasu, eriti praegu selles uues maailmas, kuhu me oleme liikumas. Vastupidi, see hoiab sind tagasi. Ja samas usalda, et sind on tervendatud ja ette valmistatud vastu võtma seda uut maailma ja kõike head. Nii et täna sa võidki siis paluda mõttes, et sa saaksid vabaneda vanadest uskumustest ja tunnetest, mis võivad sulle haiget teha ja sind kahjustada. Ja eemaldada need endast õrnalt, nii-öelda leebelt eemaldada need sinust ja asendada uutega, sest sa väärid parimat, mida elul ja armastusel on pakkuda. Nii et vabastamine on võtmesõna tänasel päeval. Kohtumiseni.